Ade self introduction kibol hon nang ni. Bolo. Nang ni le ni LCD jo. Tua hi naote ni kan kihoupi di hin na. Amani hoi lai lai kona ham te. Ti amani introduce kibol hon pon in tin na. Khatvei hung kibol hon introduce. Hoilai mun. Hoilai kiti tai si. AG na. AG school. AG school a hi relief camp a mi min Gangte toh kache hon in na. Nungah khat boipi di kati hon hin hiang le. Nungah nu hi hung ham hung lou ham kihe nailou. Tia keini langa hi. Tarpaulin noiya hi, lim noiya kakichol ta di hon na. Nungah hoi pung ijat le hung diu ham kihe pon hiang le. Um nau nan ve sol ngu ta. Chi ahin na. Umna mun u. Relief camp. Langa chapang hon khat kichem langa hi. Mukbang. Langa khu, ama khu, aloinu kangau hi. Ama loinu khu kangau hi lai phone pho. Aloinu kangau hi. Hoipining ahi kamin. Amin chi le Hoipining. Mate. Mate. Ahi a. Ipi la loinu hung teng le, alim itobang ham, mel itobang ham ti chu kahin vetsah ding ahi ve nanga han. Ipi la lai, chilai school neipa hi Langkhat a te dinga relief camp ikhat a kipedoh hen na. Relief camp a pedoh hen, ama mang tho di, tukum school bol thei lou ve, chapang ijat ham khat mang di tan na. Ahivanga nikhat le ama hi thilpha bol lan chu mi, KSU ten asei na khu. Mi paipeh a ihet masat le ei paipeh dim hin ti tobang a hon ahi jole. Ama hung, Pathen in hung phatthei boh in tin. A school hi nom a nom ahi nam amasanga chu. Tua hi relief camp ho hi, atamjo hi suknu langsa lang ho hi um deu uvin na. Tuchan a hi um nalai ahi uvin, atamjo chu, hinge apot a um tave athei hung le, um nalai in na. Iga gel le, school neipa hi mi phatah ding kagingcha in na. Tuchan geiya, kasei khel lou le, school hong hi, koima kai lou mai thei ta na, relief camp um jeh a hi, phatmo le. Le tai, inam mipi te khankho ding agel le tai pan alah chu na. Pachat um le, eng aneipa hi khatvei kimu pen lang kikhopi le kanom e khatvei. Khatvei le, aneipa khoiya um ham. Khalei ong inu. Tobang a nampi angailu. Aneipa chu ka call tong o. Tobang ngai la nampi angailu. He na nampi angailu na la school hong he. Ama chu tong, ama relief camp a um chu houpi tong, ama houpi. Nga langa keu. Ka ken houpi tong, chu ro, ken houpi. Ta di hon tong o. Subscriber kim de. Subscriber kim ong le kholou pi chu. Mo nga lhai jat nung tam lai ai. Cha hi ma. October. November langa pasal chu. November langa pa nung ta. October hi November ham khat. Tua lai mi um mong mong jat na pha ba. Ngai ta, ngai ta kan houpi ta kan kap ni. Te ta. Te, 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 te. Ni to mo. Ni hi kan bol re smart tha, yes. Tam. Bol ta, bol ta. Kei chu. Ka min hi le Ningthoi hi, ama hi ka loinu hi, ama hi, amin Hoipining, keini ka min hi opposite hi ana. Ahivanga, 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 kibang lou, ahivanga kibang lou. Na ko noi la la, sei, sei hon tu mo. La kan tha sei te mai banga. Keini hi ka min han hi. Na kichai di hon ni. Ipi wala hon nei mo. Angol to ta ke lo hon ya. Lok bola ka nei tha gu ni ta gu ta. Ka koma na min ipi tai? Ningpi Hoitouthang. Ningpi Hoitouthang. Hoipining Mate. Hoipining Mate. Amani hi la dinga hi nungah hoi pen pen te ni. Kan kihoupi hon ahi a. Sei no to. Nangni hi laiya hi nom nom le lhai jat ta. September a kona ka um han hi a, ka um o. September hi. September na. Chilai muna hi kati, chilai muna hi. Chilai muna hi kati, chilai. AG school a hi. AG school a hi. Na ka na ka lo le ken subscriber kin te te ta. Subscriber ki mo le, kim te ta ho ta lo pi ja. Athupi lou pi. Sei ta, sei ta. September a kona ka um kan. September a kona nom hon na. October, November, December, January, February, March, April, May, June, July. Asom, asom. Asom. Kum khat lhing deu nai lou na. July. Langa ho kani um masat ven te na, langa kum pa chu. Langa kum pa to chu ipi a le ta hi kum khat pa ta. July a nom ipi pen na bol ji ba, kati dan chu school na kai uva, me lou la college na kai uva. School kai te kai, college kai te kai. Na, nangni, pen na to jing. Nangni ni kin bol pen. Keini school ka kai han. College ka kai. College na kai hon, na hoilai na kai hon ham? Kei Bethany a ka kai. Bethany na. Kei Rengkai a. Rengkai. Ijat jat ni sim hon tam? Tukum a chu, tukum a second semester ka kai. Ama tukum a 12. Ahile, lekha sim langa hi na. Galboi toh na lunggel hi lekha a beh hon a mai lou le. Langa sopi genthei thoh ho na gel doh ji hon tua. Ga sei hon. Na lunglut hon am lekha na sim lang hi na. Ka ti dan chu. Ipi ham, lekha mi tampi na asim ma. Amin a sim bou mu khala na lekha. Nang hin tup le ai ne, tup le dei na le hana. Tup le dei ka nei a lekha kisim nom lou. Tup le dei ka nei na, lekha isim jong le ipi ti ham, masanga banga, ngaina banga kisim thei talou, ki distract, thil, i chat chun i ga subui lou banga chun a, i distract chu thiam thiam a na. Hello. Aphai, aphai. A le lai a hi, bu le me ho, bona lai a non ti jiu na. A le, sa hi hapta khat na ijat veve na ne jiu a. Tukum a hi khat ve chan khat na hi ve. Khat ve chan ne nai lou na. Khat ve mukbang bol khom diu chu, mukbang toh, nang toh. Mukbang bol u te ti na ka neo la. Sei sei jing in te bol pi kha. Khat ve lai a na school ma hi mukbang bol ten bara khana ti wa ko na. O bara khana lai bol diu. Mipi jong a ve ding a ti to diu he. Evidence ahi jing. Tu sei chu evidence ahi a. Ka lo pi cha, sum kan nei pha pha le kong to an ding, a hon ding nang ni. Keini hi a ve ding mai mai kei an de. Kai ka ne. Ne. A le, tua hi, houin hi hoilai pen a na kai u ham? Houin chilai kai. Chilai hi na? Min houin long kha ve ka kap bo tu ma. Zo phat le na chi ko phat le chang khat na kap na nei dit pha le ka choi pi chu. Bol, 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 bol. Na kai ji vin tin. Hung a wat te o la tung tu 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 ma ti chin tin. Na vai mam si ka kai vang ai lunglut thei lou te a ka kai nom. A pau jong na, ipi ti sei de ham. Chung langa ICI na, ICI ka nei kikhop va chu. Khat, a pau dan ho jong khu mang hiu in tin. A la kai dan ho jong, a khung bit dan ho jong, keiho Presbyterian te kikhop dan toh kilou thim in tin, nom in tin na. Jong le, chung langa kikai khu mi a thang ji e, ti ji va. Chulai mi kitup diu na dinga. A le, lai na kikhop mi jan na pha jou va. Houin khu na full jou va. Full jou lou na. Chulai kai ho hin na mi tam lou in tin, keiho ka tam be lou in tin. Mi ka tin ji. Atam jo hi umdan Sugnu langa kona hung ho bou jana lai. Chulai a um hi adih chan a chu keiho khu bou, Dongjang bou hin tin na. I khat, Phaimol khat toh, Phaimol in khat toh, adang se hi abon a Dongjang hi jing. Apu ti le, lai a hi umdan chu. Khu khat ta. Diam ai, mun ga kisei le CSO ho ahilou le, ITLF ho, hung ji ba, ti chu, ipi ham na ne ti ham ahilou le na, ration ho ahin thah ji tho ba. Masanga chu hung ha hung ji uva na. Tulai hi hung behseh talou ve. Abang le anchang cha di di ni bag khat bag ni na. Agan na di khai a tan di di tabang a ho na. Kan neo tan di di tabang a ho. Abang hi hung ji tulai hi thaphat nop dom ta chu. Ale lai nom mo hi nom na sa uva mai. Na khana hi nge nom mo nom lou ve na. Ahi chu in khe la nom chu um lou hen na. Yang la lou thei lou a lai nom mo hi, ti chu i dam, lai hi na kimanchah dan ha chu ha mai thei hen na. Jong le, i ti lang kai a na kimanchah am ni a kho da thei ta. Na kimanchah na ni a kho um dan chu chi po. Na mi thang pi to, kei ni ka ne le ko khop se chu me. Kimanchah dan pi, ti pen a choma um lou pi. A pi a choma um lou jong le um dan chu na. Chi ka bol ji ve na ti ne. Um dan, lai a hi, ipi ham um dan toh thei um te la na tom ka chi ji ti ho dan na chu na. School kai ho, school kai tai Monday a Friday chang ka kai jeu le na. Nupi ho na toh ri tham tham a kihol ji te mo na tong a chi jeu choi vang a Saturday le Sunday a khat chang bol le man chang ji. Ale lai a hi na. Ti chu, ipi ham chi ho hi ni. Um dan school te a ham lou le mi dang a ham. Mi dang a hi. School te a. A school a hi na, a school toh hin, a houin min ho kibang hi na. Houin a ho mi a kai jang um tin na. Sei, sei, sei. Na ti dan chu, amaho mission hi chu, chi AG kiti pen hi na, amaho mission min hi a, amaho mission hong kai jeu ba le, keiho jong ka kikhop jeu. Na kholang ho na ngai ji tho ba? Ngai mama e. Boi a pat na che kha mo mo lou na khat ve cha. Ka che tho. Ja ve na che ta. Kei tu kum a khat ve bou ka che lai. Khat ve bou na che nalai. Ama i che che jing. Ala khosung chu itobang tam tam dan chu. Nan dalha nau sot tho tai ana. Ti chu in vel hong khul hong khul mai thei, khul hong khul lou mai thei hin na. Ni che va chu khosung chu itobang na. In vel ho vang chu na. Mi kichat lou a mi um jing hi ana. Keiho, numei ho ngan ngan, numei le chapang ho. Tehse ho langa ka um doh kan ho jong le mi pasal ho um jing hi ana. Han sia. Tu langa ho, mi nupi ho jong alhong lha deu deu ti di ham na. Um tho da chu tu chapang ho jong suti a jong na. Ai le na. Aga pha ji. Lai um ho hi, pasal ho hi. Langa duty a pang loi um bang. Chulai a um hi duty a pang ngai mi chu na. Ahung a jong le um sot ji lou pi. Kile pai pai ji chan duty off ka ana jan khat jan ni hung gi ana. Kichol tabang na. Kinungle pai pai ji a tu lang hi keiho kholang jong duty vang chu kihon ka pu behseh talou, ka pu talou ta chu. Kipa me, kipa me. Ana sepai ho chu na pu jing na. Ai jong le tunia dingin na, thi interview gun nong hi pon hi. Loi te ga kin gun jal a chu akho um chan dan ho chu ga kidong nom a ga kihoupi in na. Tunia dingin hichan hin video na chai ta ving kati ve. Nabon un damdam seh uvo.